Ura donggipa, pilak manichakgiparang manderangkode grongna man·gen, contract ka·gipa, aro dingtang dingtang service ka·gipa, dingtang dingtang business dakgiparangsan grongna man·aigen. Uni gimin hai an·ching apsan ku·cholsan ong·e, ia 2027-o, 2023 ba February 27 tarikode, an·tangtangni gamchatgipa maina anga an·tangba indake chanchiachim, skangode anga an·tangni bimingtangna indakpile dake, a·bachengoni anga kam ka·a. Angaba NPP-o party-o 2008-oni anga Tikrikilla constituency-o anga nikani donge angaba ka·jachim. Indiba da·alo anga jemina an·tangni ka·tong gisik gimikko, bimingni support-o anga an·tangba gamchatgipa vote-ko dinan on·gen aro NPP-nan on·gen ine anga da·alo na·songni mikkango aganangenga. Uni gimin hai an·ching ia Dabonggni songni manderangko anga mol·molenga. Na·simang namen chanchibo, an·chingni election-de namen politics dal·a. Uni gimin da·alo ia politics-de dingtang dingtang gadang gita na·simangona sokbagen. Maina cha·awachi ba dingtang dingtang worker-rangko rime gatachi ong·gen. Indiba na·simangni gisik aro ka·tongo na·simangni mohor su·giminko darangchiba on·kanggija. An·chingni jena da·alo miksoengachim, jena an·ching ku·moengachim, una vote-ko on·pachina gita anga na·simang sakantiko mol·molpaenga. Da·alo angni ma·gipa pagiparang aro angni jonggipa nogiparang, angni jong adarang, ia Dabonggni songirani da·alo NPP-na dongchongmota ine anga na·simang sakantiko bebera·a. Maina da·alo anga dingtang dingtang manderangko anga sing·sandiba niaha, indiba dingtangna dingtangani dongja. Maina mokolna on·genchim ong·oba an·chingde grongna man·jawa. Aro je an·ching uara UDP chakatenga, saksara TMC, uara Dr. Mukul ong·a, saksara NPP, uara Jimmy D Sangma ong·a. Ia sakdokoni an·ching sako an·ching jakkaltona gita nika, uarangko an·ching basani da·alo ia re·baenggipa 27 tariko NPP party-ni Jimmy D Sangmani gimin anga da·alo na·simang baksa ku·mongna re·baa. Ian sakanti candidate-in namjani dongja, sakanti candidate-in nama. Indiba an·ching iano an·ching namen nitoe chanchina ga·akenga. Da·alo anga Dr. Mukulkoba respect ka·a, maina ua opposition-ni leader ong·a. Aro bilsi 8-na ua Chief Minister ong·aha, an·chingni a·dok chibako nirokangaha. Indiba da·alo ua Ampatiko watbae Songsako chakataha. Songsako watbae da·alo an·chingni 45 Tikrikillao chakatenga. Mai miksongao, mai chanchiao, ukoba an·ching niatna. Aro an·chingna nangara bebe bang·bata manderangan ia bilsi 5-ao an·chingni Jimmy D Sangma sitting MLA-ko mitamrangde cha·napjana, nitojana ine agangiparangba donga. Beben anga an·tangba mania. Constituency-na A·chikni miksonganiko Tikrikillao A·chikrangba ku·mongani apsan ong·enga, ja·ku ga·ani apsan ong·enga ine chanchie gipin ma·malrang an·chingnaba kenchina ine angade da·alo ku·monge donangenga. Ong·jaode an·ching bilding bilding daka ong·a ong·ode an·chingde man·rikjawa. Da·alo ua bebe sakgni sakgittamna A·chikde ong·a. Dr. Mukulba A·chikan, Julius T Sangmaba A·chikan. Indiba an·ching A·chik A·chik ine vote-rangko bilding bilding dakode an·chingna chu·sokna man·jawa. Namoba namjaoba an·chingde a·doktangni, chigatangni, kigongtangni mandekon an·chingde sioktaina. Namja ong·ode mikkangchango, mikkang sal somoirango an·ching change ka·na ine angade na·simango mol·molenga. Maina batanggimin sal somoide an·chingni sitting MLA-ba uaba ruling ong·pajani a·selo mamungkoba dakangna man·jajok. Haida mejalo bini aganani gita jadok mangmango angaba angni man·a bil nama dokate dakpaha ine aganenga. Indiba uni agananiba beben ong·a, jadok mangmangode mamungkoba daksrapjawa, rimsrapjawa, uni gimin da·alo NPP-an ruling government ong·aigen. Da·alo ruling government ong·ode, ruling ong·ani kri kamrangkoba ka·na man·a. Angan bilsisa, bilsigni, anga an·tangan MDC ong·e opposition-o donge, angan nika, an·tangan kikkar pila, gari to chipi, namang mangan opposition-o dongode man·ja, man·enga. Sabarang district council-ni gimin, chingni gimin, sabarang ma·sigiparang dongode, ma·sia ua manderang. Chinga opposition-o dongode, apsan ia jawani cha·e galatgipa bi·sako sraga gita dakaia chinga an·tangan. Uni giminsa, da·alo an·ching State Assembly-na an·chingni ruling-niko pangchake an·ching ku·monge vote on·atongode, an·chingni re·mikkanganirango, an·chingni miksonganirango rama jal·ang ong·jamaina, je kamrangba ong·jamaina, ta·raka aro kamrangkoba chu·sokatna man·a. Opposition-o dongode, man·ja ua. Beben da·sio Dr. Mukulni giminba aganenga, anga biko matnangjawa. Indiba, da·o